lihtsalt nagu sujuv kant ja meditatsioon, et siin ei ole nagu mitte midagi tegevist nagu teed, nagu mingisuguse... Jaa! See on puhtas käsi töö! See on väga pudumine. Kaua ta olid vastu pea palju tegelikult. No, see on nagu, vaadake, see on sagi on, jah. Kuitad ette, nii. Sinna osa nii ei ole. No need oled, siis saaks ära mõtled. Ja valmise pikku on. Parandame. Näeme. Siis tuleb selle savituvi ja hakkab teil väänamise. Või see annab selle savituvi ja siis teie väänate. Ei ole te midagi ise tegema. Nii, aga... Nii lihtne see oligi. Ja ma arvan, et... Ma seda veel kõik proovida. Aga ühesõnaga... Veel kord, seal on teinis, seal on temaatilisi näksema, läksin poodi vaatsin kõik, mis on nagu sükkene torujas või peenik või ribajas või mis iganes. Maitske neid, võtke veini ja nautige näitust. Ühe ainult on aluseks, ma päris algust ka tunnud, aga kui ma tulin sisse siia, siis ma... Nägin siin väga suurt armastust. Armastust tekstiili vastu. Ja siin perekondlik selline fool, siin on keraamika ja selline tekstiili, tekstiili üks koos, savi tekstiil. See on, ma tahaksin öelda, et ilmselt on kuskid need allikad veel olnud, mida ma võib-olla algusest Öelge, ma ei kuulnud. Jah, Leo, põhjus on see, et kui ma istun kodus tiivani peal ja ta pukkasendis ja seal on televiisor ja kohe televiisor kõrgeva on kangas teljed, kus videvalt käib üks. Ja tihti peal see on väga huvitavab ja see ongi huvitav, sest see telekas ammu ei tule teha. Ja see seisab, seal telekas jookseb, vaata vahepeal see lõke. Seda lõke ja seal kõrval on kangas teljed. Ja seal kaunis kunstnik muud puudu vormib, nii et võib-olla siis jah, see nakkas. Midagi seal tõrgutada. Aga suur tänu sulle, me naudime kõik. Mina oleksin Eesti Keraamikute Liidu poolt üle, et sa ikka jõuaksid ja jõuaksid. Oh! Et leidmist ja kapsed praegu.